Disdukcapil Banjarmasin berperan aktif dalam pelaksanaan pemungutan suara ulang pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin Selatan, agar dapat berjalan aman wan lancar. Salah satunya turut memperbaharui KTP warga karena menjadi syarat bagi warga nang datang ke TPS untuk memberikan hak suaranya di pemungutan suara ulang. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. Disdukcapil Banjarmasin berperan aktif dalam pelaksanaan pemungutan suara ulang pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin Selatan, dapat berjalan aman wan lancar. Salah satunya turut memperbaharui KTP warga nang rusak, buram maupun hilang, karena menjadi syarat bagi warga nang datang ke TPS untuk berikan hak suaranya di PSU pada Rabu 9 Juni 2021. PLT Kepala Disdukcapil Banjarmasin Rijani Setiawan wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 8 Juni 2021 madahkan, pelaksanaan percetakan e-KTP bagi warga nang masuk dalam daftar pemilih tetap ini sesuai dengan arahan dari PJ Wali Kota Banjarmasin. Menurut Rijani Setiawan, ada sekitar 500 urang nang masuk nang telah melakukan pembaharuan e-KTP, mulai dari nang rusak ataupun hilang. Namun dalam kegiatan ini ternyata ada jua sebagian warga nang datang untuk membuat KTP elektronik baru, yaitu warga nang baru berusia 17 tahun. Tapi pihak kecamatan diminta untuk memprioritaskan pelayanan kepada warga nang sudah terdaftar dalam DPT pada pemilihan suara ulang, mengingat e-KTP merupakan syarat utama agar warga bisa memberikan hak suaranya di tempat pemungutan suara. Kami di sini menjadikan pelayanan, ya, dalam rangka ini, dalam rangka pilkada ulang ini, jadi khususnya untuk warga yang belum memiliki KTP atau masih belum, yang termasuk dalam daftar KTP yang wajib mencoblos, ya. Jadi kami menyediakan pelayanan ini untuk cepat. Nah, ada arahan dari pimpinan juga untuk cepat, supaya jangan sampai ada warga yang tidak mencoblos. Jadi kriteria ini yang kami khususkan ini, paling khususnya ada yang termasuk dalam DPT, dalam DPT yang wajib ini tadi. Jadi yang non DPT, Berarti bukan jadi kami ini pilah-pilah nih, jadi mereka yang datang ini kami tidak tahu apakah semuanya masuk.